hetkele langeb kaduviku, on ilma sinni imesid, kuid siiski nõnda vähe suurt salapärast Mona Lisa. Jääb meelde mõndagi, mis kaua püsib see pilk. See naeratus on tavatu. Üks kurat sositas kõrva küsib, miks kolmas nööp ei ole avatud. Ilmsüütu koos. Probleem ei olegi nii lihtne, kui süüvida silmrippu dekoltees, sest õige kunstides on palju lihtne. Ta kiivalt lahti riietub mees. Linda, ära nutta enam! Tulevik meil nüüdsest kenam. Mure must meid katnud kaua, vana Kalev, kaua hauas. Keila naine, ärka nüüd, see on meeste sõjahüüd. Lapsi olgu nagu liiva, selleks vaja puhast piima. Ei siis rauska... Kõige vähem, ta on seda sõber, kõikides vähem. Ettepäev tuleks likvideerida ja naiserikkus restaureerida. Naistepäeva lilled pikeerida ja emadepäevaks realiseerida. Kiivsed rekvireerida ja noori naisi premeerida. Ka igal puhul. Käes on jälle naistepäev, lille poes on meestepäev. Viina, sabad, vinka, vonka, riiud, ritel, pepsi, kolka. Rahvarinne imet nõudis, interrinne lolli mängis. Eesti naine, ole tugev, sünnitama kutsub rinne. Talunaiseks pead sa saama Eesti asjad korda aama. Naistepäevast ei pea lugu, meie Eesti naiste sugu. Tõstke ausse Eesti emad, lilli maigus ootvad emad. Need on maailma õrnem sugu. Mehed, pidage neist vaid veidi rohkem lugu. Ei ole kõik nad loodud ei täitsariks, ei proua korvad soovaks, kuid ikkagi neist naiseliku õrnust hoovab. Te mehed oma igapäeva töödes vaid peidi silmad naiste poole lööge. Siis näete, kuidas igaühes neis on peidus kaunem kevadülis. Kui nüüd võttas edasi, siis saime jälle edasi. Kuulsime ühteist ilmapäeval ja hea lektori kaunist häält. Naistele, pole ilmas kõrgemat hinda kui Linda ja veel kord Linda. Tahan kätel siin kanda mu Linda, et jalaga ei astuks sa pinda. Kui solvab mõni sind mu Linda, luba, viskan tale näkku kinda, pistan mõõgada kõrvatu rinda ja ütlen, nüüd sinu olen mu Linda. Aga omid, sina iga olen madu, ütsi teine mulle uss. Hakkasin ma sulle vastu, vastu pealt mul endas suss. Pärast seda tuli meelde mulle sõna kallid. Ja siis kodurahu huvis jooksin jälle hillele. Kuna rilli poes ei olnud, ossin peedi endale. Ja siis koju tulles ütsin palju õnne kallid. Naistele, või sa ja või sa saa. Mis meil võiga elada. Naisteta või naistega annab parem komparteiga. Tema võib siia sinna, pole muud kui lasega minna. Igal pool migrandid, kodumaal on varsti sallid. Aga sellest pole miskit. Kui saab kuskilt pudel miskit, siis me peame naistepäeva veera, ma ei tea, pidupäeva. Ei saa, ei saa, ei saa. Mis viga pidu pidada internetsidele, kirjutas läksi jupikese professor Vellu. I like human, because they are human. And when I go human, I say to all men. Järgmiseks naistepäevaks. Kati kätte, seadis meidki fakti ette, kas ka naistest lugu pead, kingid neile miskit head. Lille otsimise hoos, sõbrad lillesabas koos. Seal meil tekis õige mõte, tuleb võtta miskit ette. Või see tee veel õige tuju, miks nii vara minna koju? Pidu pole üksnud naistel, vaid ka neid jumaldavail meestel. Nii siis juhtuski see lugu, et 9. jõudsin koju. Võtta vastu kaunis õis, mida...